nguchire, ko yu khüdu, abinü Korinth rüte yocho. Ko hiba nyitsarü tsü apa mah, aparü mah, tange ihsanü chenge. Riwürü Paul ko tsiba sü Saul licho, lasih thsamülaba Paul kangcho, abi riwürü kang nguchide. Korinth rüte abinü yoba tsü hütsü lile. Anyüba Korinthi hi 11, 11, arüh 7, 8 ko 9 la tsü ihsanü thingkhangla. Tsingyude ihnü angang mükhyang, nührü disohnung, ibu jangjang aikya kangchoe. Nührü yola nguchide, aparünü ih trocho, nührünü ih mütro. Ih mütsi müku nengdang, nührü mülung müzi. Itsüta, Makedoniarünü lüpcho hirojechoe. Sangtam Fellowship, shoba la liba, tsasohnung nengdang, Tsingrangba-nü sürü nyekeh bichicho. Sangtamrü adrong nyekeh bichiko. Hiba amübükuh thsachehba lümthingde adeta shi khütang nyekürübai. Tsingrangba-nü sürü nyekeh bichicho. Nühnü müdheba, mümüdheba. Nühnü yuchiliba, müyuchiliba. Nyitsarü khürü adromi zeko, khichirübai. Hütsü kyo riwürü Paul-nü yuzi thsachoba lile. Hila abinü thali akhudiba Korinthrü 5 arüh 7 lanü khiba khangla, amichahba zii tsü ihrü chahnü mah, ta Tsingrangba chahnü lileba ngusohnung, ihrü tsü alifü kyo lile. Adrongbi chongchako, ta müchachachebe. Adrongbi phamülingko, khümnako, khingchiko, ta sünüsü ihrü müsüsoh. Tsingrangba-nü riki yobachoba. Akhudiba Korinth 5 arüh 7 lanü khiba khangla hütsü yonü lile. Hütsüeko alifü kyo kangcho. Alifü tsü ihsanü bichide, müza müki bichi khangla hi atsauba tsülanü chongchehrübai. Mümüza müki khangla, mümüza müki khangla, atsü longchoba tsüla za müpnü changka berübai abi chinung tu alang mühle. Mütsüta ko müsütsa müdhere nangla, atsüta changka benungba. Alifü kyo kangcho ko yobala, anyichonung listen adrong lile. Itsü füla alifü denü kha atsauba khichire. Itsü saku tsange aluminium denü la adesü, ade ihsanü Mizoram fü ko dangchiba. Ababa ko atsau khichicho kyo. Nyitsarünü nyitsarü khichiba tsüsü arüh papa lile. Ta Tsingrangba-nü la patsa mükhipe ko yochoba hila ngure. The blue skies and hillsides feel so far away. And I wrote in my notebook that I've seen better days than the ones as of late. I can bear the weight. The rain won't stop pouring out my window pane. And I haven't left my bedroom in 67 days. I wish something would change. 'Cause I'm losing faith. So I put it up Chala.